zoo kwv tij neej tsa sawv daws los yog cov niam cov txiv sawv daws yom. Hnub no kuv ho yuav muab ib qho clip video me no los tham rau sawv daws. Qhov ntawm no mas yog kuv tham txog hais tias tus nquab no kuj zoo tshuaj heev thiab. Tus nquab no mas nws kuj zoo ntau yam tshuaj, tiam sis mas kuv tsuas yog muab tham ib yam xwb yom. Rau qhov tias muab tham ntau ntau yam no los nws ntev ntev ces laj laj mloog tag thiab ces kuv tsuas muab tham ib yam xwb. Ho thov zam txim rau cov laus cov niam cov txiv txawj txawj lawm. Kuv ho muab tham ib yam li uas kuv niaj hnub siv ntawm no yom. Qhov ntawm no mas tus nquab no mas yog yus tus me nyuam kub kub ua pob ua qoob los yog ua teb li cov laus pheej hais tawm pob liab vog li kuv ob tug ntawm no tam sim no ces mus muab tus nquab no, yuav tus nquab no los tus nquab no tus nquab nyeg xwb na, uas tib neeg yug yug xwb na, ces muab coj los tua ces muab lub khob rau ib qhov dej kub kub rau hauv, ces muab tua ces muab nrog li uas ib qho nyuag ntshav rau hauv li peb nco ntshav los ob nco ntshav rau hauv, ces muab coj los rau yus tus me nyuam haus na, ces cov pob ntawd thiaj li ya sai mus. Ces dhau ntawd mus lawm ho muab tus nquab ntawd coj mus tseev li uas kuv tseev ntawm no ces ho muab coj los mus hau rau yus tus me nyuam noj yom, ces nws ua rau cov pob ntawd ya mus yooj yim thiab zoo sai. Piav me ntsis li no yom, piav li uas kuv siv xwb os, ho cov laus mas nws yeej txawj siv ntau yam, tej zaum txawj siv ntau yam zoo tshaj no los kuj twb muaj, tiam sis mas kuv piav li uas kuv siv me ntsis li no, ib txhia cov laus neb na li no ces kuv siv li no, ho muab tham li no. Tseem ceeb ua li kuv pheej hais hnub no hnub i lawm, tseem ceeb mas yog peb cov hluas tsis tau txawj siv, cov laus ces txawj txawj siv ntau yam, peb cov hluas tsis txawj siv ces leej twg ho txawj lawm no los ho thov zam txim thiab yom, ho yog leej twg ho muaj cov laus qhia lawm ho txawj lawm no los ho kuj thov zam txim. Ho cov laus leej twg ho tsis tau paub tsis tau hnov ntawm cov laus no los ho mloog tej no ho coj mus siv me ntsis li uas kuv ua ntawm no rau yus tej me tub me nyuam yom. Rau qhov xab maim no ces muaj mob, ces yog tias mob tawm pob ua qoob ua teb li cov laus hais ces yuav tau muab tus noog no coj los mus ua li uas kuv ua tso me ntsis phaj rau hauv no, ua me ntsis rau hauv no rau sawv daws saib ntawd, rau yus tej me nyuam, cov me nyuam thiaj li tseg qhov kub thiab qhov cov neeg pob ntawd thiaj li pawv sai yom, thiaj li yuav tawm mus tsis pub mus rau sab hauv lub nrog cev, cov pob ntawd thiaj tawm tsuag rau sab nraud yom, ces thiaj li yuav, yus tus me nyuam thiaj yuav zoo sai. Qhov no ces muab piav me ntsis li no, es ho tsis txhua, piav tsis txhua li uas cov laus txawj los lwm tus ho txawj no los ho thov zam txim thiab na. Kuv tsuas kuj tsis txawj ntau thiab ces kuv muab ua me ntsis li no ces kuv muab tso rau sawv daws ho tau saib, leej twg ho tsis tau txawj, ua li kuv hais peb cov niam thiab txiv tshiab tshiab, me nyuam niam me nyuam txiv, yog cov no yog cov tsis tau paub hlo, yog kom yus ho pab tau yus tej me nyuam me ntsis me ntsis, tsis tau mus caum caum cov laus, tsis tau nug nug cov laus heev. Muab piav me ntsis li no tso rau qhov no, ho tus ho xav mloog no los ho mloog coj mus siv me ntsis yom. Tus ho tias kuv yeej txawj lawm no los kuj tsis ua cas. Yog leej twg ho txawj ntau dua ntawd thiab no los ho muab piav piav tham tham tso rau hauv YouTube no thiab, peb thiaj li cov tsis tau txawj no los peb thiaj li mloog ces peb thiaj li paub thiab. Li ntawd ho zoo li kuv ces kuv cov ces pheej thaum twg lub caij kub taub hau ces yog tawm tawm cov pob ntawd lawv pib tawm lawm ces yuav tau mus muab cov no coj los rau noj rau haus kom thiaj li yaj sai mus, cov niag pob no thiaj li yaj sai sai, thiaj li zoo sai. Muab tham me ntsis li no, tham tom ntej tom qab me ntsis thiab no los ho thov zam txim rau sawv daws thiab. Tsuas li no xwb xwb ces ua tsaug ntau rau sawv daws yom.